Well, the conference is as a result of our national conversation over the last 6 months, asking young people in Wales whether they thought the voting age should be lowered to 16. We had 10,300 responses, huge numbers, and this is the conference is a result of that. Over 53% said they would like to be able to vote, 29% no, 19% said they weren't sure. But what was interesting in the results was over 70% said they needed more information, more education in schools. So that is one avenue that we will definitely be pursuing. But the assembly here this morning is a buzz, as you can see, with all these young people. Absolutely fantastic. Felly, un o gyfarfodydd Bwrdd yr Ifanc tua mis Rhagfyr, gafodd y gwestiwn i ofyn beth o'n i'n meddwl os dylen ni gael y bleidlais 16 neu beidio. Gath ni trafodaeth o hir yn bit i fe, a dath rhan fwyaf ohono ni'r casgliad i fod yn beth da, a fydd hyn o'n well bod nhw'n gofyn i ni cyn rhoi iddyn ni os ni'n moyn e. Oedd lot fawr ohono ni o blaid cael e, bod llawer o'r bwrdd yn 16 i 25. Fel lot ni wedi colli mas leni, fel fi wedi colli mas o chydig fisoedd o gael pleidleisio yn etholiadau Prydain. Mae'r ffaith bod nhw'n rhoi'r llais i ni, rhoi'r cyfle i ni fynegu barn ar bod ni'n cael hyn yn beth gwych. Yn sicr fi yn pryderu dylen ni cael bleidlais 16. Ni'n gwybod mwy nag eriod o blaen am wleidyddiaeth, mae gymaint mwy o bobl a diddordeb mewn wleidyddiaeth. Os mae angen addysg, ond mae hwnna'n rhywbeth sy'n gallu'r cael ei wneud. Dyfodol ni yw e, felly ni ddylai gael y llais i'w ffurfio fe. Dwi wedi bod yn y grŵp sy'n trefnu y dydd, achos mae wedi cael ei trefnu gan pobl ifanc, am y pobl ifanc, felly mae fe yn very pobl ifanc-centric fel, ti'n meddwl. Felly dwi wedi bod yn y ran y grŵp sydd wedi trefnu fe. Dwi yn cytuno gyda gostwng yr oedran pleidleisio 16, ond dim tan bod addysg gwleidyddiaeth yn cael ei wneud yn lot well, a tan bod pob ysgol yn gorfod dysgu gwleidyddiaeth i'r pobl ifanc yn compulsory.